Tribunál Primeira Instánsia Dili aplika medida koasaun aprezentasaun periódika ba arguidu ho inisiál JMDS, tanba deskonfia uza kupon mina governu nian, enxe fali iha karreta privadu iha postu abastesimentu Dili laran. Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili, liuhusi prosesu primeiru interrogatóriu, hatún despaxu aplika medida aprezentasaun periódika semana ida dala ida ba arguidu JMDS, ne'ebé nu'udar xefe Departamentu Patrimóniu iha ministériu balun. No arguidu rekoñese uza duni kupon mina governu nian ba enxe iha karreta privadu, halo dala barak iha estasaun mina Aitula, Comoro. Nune'e Ministériu Públiku husu tribunál atu aplika medida termu identidade rezidénsia no aprezentasaun periódika atu prosesu investigasaun kontinua, no parte defeza konkorda ho alegasaun ne'e. Antes ne'e, iha loron segunda-feira, investigadór Komisaun Antikorrupsaun, liuhusi Unidade Informasaun no Seguransa, halo operasaun flagrante delitu, hodi kaptura no detein JMDS, ne'ebé nu'udar xefe Departamentu Patrimóniu iha ministériu balun. Hafoin halo prosesu identifikasaun, investigadór husi KAK detein suspeitu JMDS durante oras 72 iha sela detensaun KAK Farol Dili, tanba hahalok ne'ebé nia komete deskonfia iha elementu krime pekulatu de uzu, tuir artigu 83, Lei númeru 7/2020, kona-ba medidas prevensaun no kombate korrupsaun. Reportajen Marquita da Silva, Televizaun Timor Post.